tutaj protesty nie przebiegają tak pokojowo i spokojnie. Wszystko zostało zamazane sprayami i markerami. Ważniejsze budynki, takie jak zabytki czy jakieś hotele, zostały otoczone policyjnymi płytami. I na tych płytach, które jeszcze 2 dni temu były czyste, widnieje masa plakatów. To jest przestępca seksualny. Do niego nie zbliżajcie się z dziećmi. Wszędzie są zdjęcia facetów. Imiona i skróty nazwisk tych gości. Widziałem nawet parę sławnych osób. Tak? A te budynki, które nie zostały otoczone tymi płytami, teraz pokażę. Na przykład tamte. Całe zamazane. A my jesteśmy na obrzeżach tego protestu. Kobiety dalej protestują. Jest ich cała masa. Kilka wielkich ulic jest zatłoczonych przez same kobiety. Są też koncerty. Proszę, tak wyglądają ślady po proteście. O, i tu jest znowu to, o czym mówiłem. Pan agresor, zboczeniec.